Na mi amukela ka Alco the Composer channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe, a ni ta kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video leyi, ni ta va ni ri karhi ni vulavula hi 10 ya matiko lawa ya nga fuma laha eAfrika. A ni nge teki nkarhi, ta va ni ri karhi ni sungula ka tiko ra number 1 ku fika ka tiko ra number 10. Okay, tiko ra number 1 i Nigeria. Ku vuriwa leswaku GDP ya le Nigeria i 510.58 billion. Ku vuriwa leswaku global ranking, tiko leri ri wela ka number 31. Then population ya le Nigeria i 215,553,411. GDP per capita i 2.355 US dollars. Real GDP growth i 3.4%. Ku vuriwa leswaku tiko leri ri classifyiwa tanihi ti developing lower middle income economy. Value of export i 53.618 million. Ku vuriwa leswaku current balance i minus 15.486 billion US dollars. Then ku vuriwa leswaku Nigeria yi tirhisa Nigerian naira tanihi currency ya yona. Tiko ra number 2 i Egypt. Egypt ku vuriwa leswaku GDP ya yona i 435.62 billion US dollars. Mi swi tiva ku hinkwato timali leti ni nga ta va ni kha ni ti hlaya ti va ti ri hi ti-US dollars, ku pima ku loko no tikuma ni rivale ku vula ku US dollars. Global ranking ku vuriwa leswaku ri wela ka number 35. Then population 105,891,450. GDP per capita i 4.162 US dollars. Real GDP growth i 3.3%. Ku vuriwa leswaku tiko leri ri classifyiwa tanihi ti developing lower middle income economy. Value of export i 36.7 billion. Current balance i minus 15.386 billion. Currency ya tiko leri i Egyptian pound. Tiko ra vu 3 i South Africa, kumbe tiko ra hina ra Afrika Dzonga. GDP ya South Africa i 426.16 billion. Global ranking ku vuriwa leswaku ri wela ka number 36. Population i 60,689,034. GDP per capita i 6.979. Real GDP growth i 4.9%. Ku vuriwa leswaku tiko ra hina ri classifyiwa tanihi ti developing upper middle income economy. Value of export i 89.396 billion. Current balance 11.944 billion. Ku vuriwa leswaku currency ya hina i South African rand. Tiko ra number 4 i Algeria. GDP ya le Algeria i 193.60 billion. Ku vuriwa leswaku global ranking i tiko leri ri wela ka number 58. Population i 45,301,688. GDP per capita i 4.294 US dollars. Real GDP growth i 3.4%. Ku vuriwa leswaku tiko leri ri classifyiwa tanihi ti developing upper middle income economy. Value of export i 35.191 million. Current balance i 12.492 billion. Ku vuriwa leswaku currency ya tiko leri i Algerian dinar. Tiko ra vu 5 i Morocco. GDP ya le Morocco i 133.06 billion. Global ranking tiko leri ri wela ka number 60. Population. i 37 716 point oh yani i 37 700 and i 37,716,972. Mi ta ni khomela no tlimbeka. GDP per capita i 3.628. Real growth i 4.5%. Tiko leri ri classifyiwa tanihi ti-developing lower middle income economy. Value of export i 29.328 million. Current balance i 3.867 billion. Currency ya tiko leri i Moroccan dirham. Tiko ra vu-6 i Angola. GDP ya le Angola i 124.86 billion. Ku vuriwa leswaku ka global ranking tiko leri ri wela ka number 61. Population ya tiko leri i 34 749 749,632. A ni swi tivi ku point yi lo ni nghena non'wini kumbe njhani. GDP per capita i 3.792 US dollars. Real GDP growth i 0.2%. Tiko leri ri classifyiwa tanihi ti-developing lower middle income economy. Value of export i 2.289 million. Current balance i 5.163 billion. Currency ya tiko leri i Angolian kwanza. Tiko ra vu-7 i Kenya. GDP ya le Kenya i 114.68 billion. Ku vuriwa leswaku global ranking ka global ranking tiko leri ri wela ka number 65. Population ya tiko leri i 55,944,116. GDP per capita i 2.251. Real GDP growth i 5.6%. Tiko leri ri classifyiwa tanihi ti-developing lower middle income economy. Value of export i 5.836 million. Current account balance i 5.517 billion. Currency ya tiko leri i Kenyan shilling. Tiko ra vu-8 i Ethiopia. GDP ya le Ethiopia i 105.32 billion. Global ranking, tiko leri ri wela ka number 68. Population i 120,210,483. GDP per capita i 1.039. Real GDP growth ko va 2%. Tiko leri ri classifyiwa tanihi ti-developing lower income economy. Value of export i 7.6 billion. Current account balance i minus 2.663 billion. Currency ya tiko leri i birr. Tiko ra vu-9 i Tanzania. GDP ya le Tanzania i 77.51 billion. Ku vuriwa leswaku tiko leri ka global ranking ri wela ka number 73. Population ya tiko leri i 62,864,180. GDP per capita i 1.260 US dollars. Real GDP growth i 4.3%. Tiko leri ri classifyiwa tanihi developing lower middle income economy. Value of export i 3.669 million. Current account balance i minus 2.241 billion. Currency ya tiko leri i Tanzanian shilling. Account balance i minus 2.241 billion. Currency ya tiko leri i Tanzanian shilling. Tiko ra vu-10 i Ghana. GDP ya le Ghana i 73.89 billion. Tiko leri ka global ranking ri wela ka number 75. Population ya tiko leri i 32,268,187. GDP per capita i 2.303. Real GDP growth i 4.1%. Tiko leri ri classify-iwa tanihi ti-developing lower middle income economy. Value of export is 16.768 million US dollars. Current account balance i 11.944 billion. Currency ya tiko leri i cedi or sedi. I'm not sure ku ni pronounce swona kumbe a ni pronounce swona, mi nga ni correcta ka ti-comment. Hi fikisa sweswo emakumu. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga ti nyika nkarhi mi langutisa video leyi kusukisela emasunguleni ku fika emakumu. Ni ba mandla ni vuyelela, inkomu.